bawang daun yang aku beli di pasar, terus aku potong dan aku rendam ya di air. Terus airnya 2 hari sekali diganti. Ini aku udah rendam bawang daunnya selama 7 hari ya, sekitar seminggu. Dan coba lihat, ini akarnya udah mulai keluar. Nah, nanti tinggal dipindah tanam aja. Rumah ini masih sepi karena anak-anak masih tidur. Ini hari Minggu ya teman-teman, dan baru jam 6 pagi. Ini adalah semayan aku. Ini adalah tanaman kemangi. Tuh, lihat rimbun banget. Kayaknya aku nyemainya kebanyakan ya. Nah, tanaman ini udah muncul daun sejatinya, udah siap dipindah. Di sebelahnya ada basil merah. Kebetulan aku suka banget sama basil, jadi pengen punya selalu jenis basil apa aja di kebun. Nah, yang ini juga basil nih. Ini pun malahan sudah harus pindah tanam sebenarnya. Ini lucu banget, timun nyasar ya teman-teman. Aku tidak sengaja menanamnya. Dia tumbuh sendiri di pot. Lucu banget. Ini adalah tanaman cabai tuh. Aku nyemainya sangat banyak. Nah, ini adalah labu madu, jadi aku nyemai lagi. Aku suka banget sama labu madu ya, karena ukuran yang tidak terlalu besar dan rasanya sangat manis. Ini adalah terong ya, terong bulat ungu. Tuh, aku banyak banget nyemainya. Nanti tinggal kalau daun sejatinya udah mulai muncul, aku akan pindahin ke bawah. Ini adalah bunga jinia. Sebenarnya bibit yang dibeli Andrew saat dia nengok neneknya di sana di Prancis ya. Aku pikir dia tidak bisa tumbuh, ternyata bisa. Ini adalah selada teman-teman. Selada ini adalah sayuran favorit keluarga, terutama suamiku. Jadi aku nyemainya banyak banget. Ini selada Katrina dan di sebelahnya selada Romaine. Iron udah kenyang ya.